un video haciendo un pastel de chocolate de microondas. Y ahora necesitaremos engrasar estas tacitas. Yo voy a hacer 2 de estos pastelitos, uno para mí y uno para mi hermanito. Vamos a engrasarlo con un poquito de mantequilla. Y así está engrasado. Ahora vamos a cernir la harina con el chocolate que tienen que tener 4 cucharaditas de harina si es que quieren hacer un pastel de chocolate. Si es que quieren hacer 2, pónganle 8. Bien, ahora vamos a hacer un ladito esto. Ahora vamos a poner la harina y después ponemos al mismo tiempo el cacao o chocolate. Vamos a ponerlo aquí. Y ahora el cacao o chocolate. Ahora vamos a tratar de hacer y así ya nos quedó todito ahí puesto. Y miren que no quedó nada. Vamos a poner esto a un ladito. Ahora vamos a ponerle el azúcar. Y ahora vamos a ponerle el huevito. Si no saben cómo abrir el huevo, pídanle ayuda a un adulto. Ahora hay que mezclar así con la espátula. Despacito para que no se les vaya a regar. Y si es que pueden, también pueden hacerlo en un bol más grande. Mezclamos así. Tenemos que mezclar con cuidado y poco a poco vamos integrando las cositas así. En esta parte, si quieren, también le pueden pedir ayuda a un adulto que les ayude a mezclar. Ahora hay que poner la leche. Teníamos que poner 3 cucharaditas de leche, pero yo le puse 6 porque también era para mi hermanito. Vamos a ir poniéndole la leche. Y vamos a ir mezclando. Vamos a ir mezclando poco a poco, así nuestra masa. En esta parte también tienen que tener cuidado. Una vez que lo tienen así a la masita, que les quede así, que no quede nada de harina ni ya saben, esos chocolates así mezclando como les quede como la mía. Tienen que ponerle un poquito de aceite. Yo voy a usar el de oliva, pero ustedes pueden usar el de girasol o diferentes. Voy a colocarle. Ahora voy a mezclar. Y así vamos mezclando poquito a poquito el aceite de oliva. Bueno, el aceite de oliva. Y nos va a quedar así. Está muy cremosito. Así. Se ve muy rico. Ya me da ganas de comerlo, pero hay que esperar hasta que esté.
que tienen así la masa bien mezcladita, vamos a coger y ponerlo en el jarro. Y así vamos a ir poniendo en la jarrita. Y así vamos a ir rellenando. Poquito a poquito. Y ahí vamos a rellenar el otro así. Vamos a ir rellenándole así. Poquito a poquito. No tengan apuro de hacerlo más rápido porque si no, háganlo despacio. Así vamos a poner todo. Así vamos poniendo la masita. Y esta parte, pues, que ustedes quieren, también la pueden hacer con la ayuda de un adulto. Pero es preferible que ustedes la hagan para que digan que son unos niños cocineros. Y ponemos en el micro por 1 minuto para ver cómo va. Así. Ahora que ya pusimos el negro, vamos a cerrar. Y ahora vamos a poner 1 minuto. Y ahora vamos a esperar a que esté. Y ahora vamos a revisar. Miren, se está haciendo bien. Ahora vamos a ponerle otro minuto, ¿no? Ahora vamos a ponerle otro minuto más. Ya está listo. Y cuando hagan, tienen que tener cuidado, tienen que observarlo para que no se les vaya a desbordar. No tienen que dejar que se les desborden. Tienen que estar muy atentos. Miren cómo está así. Miren cómo está. Se ve muy rico. Y aquí tenemos listos los dos. Ahora vamos a hay que ponerles un pinchito así, y si sale seco, significa que ya está bien cocinado. Y también para que se nos despegue, le hacemos así alrededor. Bien, y así vamos desmoldando. Bueno, ahora vamos a hacer lo siguiente. Hay que ponerle el platito encima y después hacen así y esperan un ratito. Esperemos un ratito. Y ahora vamos a desmoldar. Bien. A mí me gusta decorarle con frutas. Así. Y así nos quedó nuestro rico pastel en el microondas. Y así nos quedó. Así es como quedó el pastel en mi mano. Denle muchos likes y continuos.